Nɛr malä kɛ nhiam wëë kä nath diaal kɔn tin ba ruany liŋ gua̱a̱th ɛmɛ kä Nuɛr Online TV channel, bia kä mal. Ɛn dämandun ni Ca̱ŋ Kuɔth Nyak mi lɛ nöŋ ruacni kä Nuɛr Online TV channel. Banɛ ruac kɛ tin kɔn tin ca rɔ̱diɛn la̱a̱t rɛy dhuaaran. Kɛ nhiam, dee la nɛr malä wëë kä ni tin kɔn ti liŋ kɛ ruacni gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛn walɛ ɛ cäŋ kä 8 kä pay 3 ruɔ̱n 2026. Banɛ ripuɔn tin kɔn tin bee banɛ kɛ liŋ a gua̱a̱ kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dee kɔn kɛ liŋ kɛ jɛ. Mi ji̱ ram mi jadid gua̱a̱th ɛmɛ kä Nuɛr Online TV channel, go̱o̱rɛ jɛn ɣöö ji̱n deri subscribe kä deri channel deri jɛ support. Go̱o̱rɛ jɛ ben ɣöö ji̱n bä deri car deri jɛ a thop gua̱a̱th ɛmɛ kɔ mi te mi ci bɛ rɛc dee cua mal a cupi kä ji̱ kɛ pɛth gua̱a̱th ɛn pay la rɛc. Mi ji̱ ram mi jadid. Tɛl lɔcdɛ lo̱ŋ kɛ naath diaal kɔn tin guɔ̱ɔ̱r kɛ Nuɛr Online TV channel ku la yɛn channel yɛn a support ɛn ɛ Kuoth malä yɛ puthɛ. Jɔwän banɛ kuɛn gua̱a̱th ɛmɛ banɛ ruac kɛ tin kɔn ti ca lat kɛ kui̱ riɛk kɛ mëëdan i̱ ci tuɔɔk kä Wandiŋ kä Nasir, banɛ ruac tin kɔn ti ca lat gua̱a̱th ɛmɛ banɛ kɛ liŋ kɛɛl. Kä report ɛn ca nööŋ ca lat wä nɛnɛ ci ŋuɛ̈ni Murle ci kɛn wuth pɛ̈th kiɛ ci kɛn Nuääri kɛn kɛ pɛ̈th. Ɛ rɛy gua̱thdan cikɛ na pɛ̈th thi̱n ca lat ɣöö cikɛ nɛy da̱ŋ bärɔw ci kɛn kɛ näk kɛ ji̱ buɔ̱ɔ̱ni da̱ŋ bäkɛl. Banɛ kulɛ wëë thi̱n ɛmɛdan lɛ rɔɔdɛ ɛŋu tuɔɔk ëëdi kiɛ ɛŋu mi cɔɔdɛ la̱a̱th kɛn nɛy da̱ŋ bärɔw li̱w këëdi bi kɔn liŋ kä jɛ report ɛmɛni. Kɛ lɛr ɛ ca kuɛn kä ca jek kɛ nɛy diaal ca lat ɣöö kɛ cäŋ ɛ 7 kä jɛn pay 3 ruɔ̱n 2026 ca lat ɣöö nɛnɛ kɛ gua̱a̱th mi ce̱tkɛ run waŋ kiɛ bakä wa̱a̱. Ca lat ɣöö ci Murle youth kiɛ ŋuɛ̈ni Murle ti ca lat ɣöö jiɛn kä Greater Pibor Administrative Area kiɛ GPAA. Gua̱thɛ raan ɛn te Murle tekɛ thi̱n kiɛ jäpɛ. Wa kɛn ci kɛn uth ci kɛn ɛ pɛ̈th tëë nɛy ti uth. Jiɛn kɛn kä Wandiŋ min di kam Jikäny kɛnɛ Lɔw. Jɛn gua̱thdan uth naath thi̱n kiɛ jiɛn naath thi̱n. Rɛy ko̱o̱r ɛmɔ ci nɛy da̱ŋ bärɔw cikɛ duth li̱th kɛ ji̱ buɔ̱n ti cop kɛ bäkɛl. Gua̱thdan ɛ na̱k kɛ naath thi̱n kiɛ mɛn pa̱th kɛ naath thi̱n ɛ nɛy tin kɔn ti la Murle kiɛ ŋuɛ̈ni jäpɛ. Ŋuɛ̈ni Murle pɛ̈th kɛ Nuääri. Gua̱th mi jiɛn kɛn Kiir Wandiŋ mi ti kam Akobo kɛnɛ Wandiŋ. Ala ɣöö wäkɛ toc kiɛ wäkɛ ɣɔ̱kiɛn wä kɛn kɛ go̱r wal. A kɔn a ŋäc ɛn ɣöö kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ ko̱ piny la tëë kiɛ piny la ko̱o̱dɛ la ɣɔ̱k la ka naŋ kɛ ba naŋ gua̱a̱dädiɛn mi tekɛ wal kiɛ mi tekɛ juaac. Wanɛ kɛ jiɛndiɛn gua̱a̱th mi mɛn jälkɛ cua yuk pɛ̈th ɛn dɛɛr mɔ. Wa wä dhiɛn ɛ ka̱n kɛn pɛ̈th cikɛ ben kɛ gua̱a̱thdan ɛ kiɛ kɛ rɛy rɛɛk Wandiŋ. Wa ci kɛ ni̱n ti tɔt ci kɛn kɛ ni̱n thi̱n kɛ tukdɛ ɛ ka̱n kɛn kɛp kiɛ ɛ ka̱n kɛn pɛ̈th dɛɛ duɔ̱p. Cukɛ niɛn ɛn dɛɛr ɔ kiɛ cukɛ niɛn rɛy rɛɛk kä Wandiŋ. Ca lat ɛn ɣöö kɛ run waŋ bakä wa̱a̱ kɛ jɛn cäŋ 7 kä pay 3 ruɔ̱n 2026. Wa cukɛ tɛth piny. Mi cikɛ tɛth piny ɔ wekɛ toc gua̱thdan bikɛ ɣɔ̱kiɛn bikɛ wä laak thi̱n. Wa kɛ kɔr thaani da̱ŋ rɛw kɛ jiɛn ɛn kä Wandiŋ wa cukɛ rom kɛ ŋuɛ̈ni Murle. Wa kɛn Murle wa tëëkɛ buɔ̱n mi ci kɔn wä kɛ nhiam kä Nuääri ɛn buɔ̱n ɛmɔ jälɛ kɔ kä jäl kɛn kɛ mɛ ci di̱t. Wa kɛn Murle ni kɛ pɛ̈th dee duɔ̱ɔ̱pdan ɛn jäl kɛ thi̱n cu kɛn kɛ pal wee. Ci Murle ni cikɛ mɛ ci kɛn kɛ nɛn kä kɛ kä mɛ jɛ tɔ̱ kɛ mɛ ci di̱t. Kɛ kui̱c ɛmɔ kɛn kɛn kɛ yuan mac ko̱ cikɛ dual ŋäc kɛn ɣöö bi ko̱r ɛmɔ bɛ la riɛk kiɛ bɛ la pɛɛny. Nɛy tin kɔn tin ci duɔth jɔk. Kɛ ɣöö gua̱thdan in cikɛ rom kɛ nɛy tin nhiam thi̱n ca rɔ̱diɛn pal piny cikɛ nyuur ca rɔ̱diɛn cuɔt piny. Kɛ ɣöö ŋuan nɛy tin kɔn tin bi nɛy tin kɔn in cikɛ kɛ nhiam jäl kɛn kɛ mec ti ŋuan kɛn kɛn go̱r bi kɛn kɛ pɛ̈th. Cukɛ rɔ pal piny. Cukɛ buɔ̱n ɛ rɛwdɛ cu kɛn ɛ lip. Cukɛ naath cu pärikä. Cu ko̱r cu yiëëth ɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Cukɛ nɛy da̱ŋ bärɔw cu kɛn kɛ näk. Kɛ nɛy da̱ŋ bäkɛl ɛ tekɛ buɔ̱ɔ̱t. Kä cua ɣɔ̱k cua kɛ naŋ ɛ kɛn ŋuɛ̈ni Jɛpɛ tɔ̱tɔ̱ni kiɛ ŋuɛ̈ni Murle. Nɛy ti te nhiam mi ci kɛn ɛ liŋ ɔ kiɛ cikɛ mec liŋ ci rɔ̱diɛn wä ri̱t cukɛ ri̱ŋ kɛ wuɔr mi di̱i̱t. Ri̱ŋ kɛn kɛ ɣöö ba naath ba kɛ bi luäk. Cukɛ naath jek piny ti ca näk kä cu kɛn Murleni jek ɛn ɣöö ci kɛn ɣɔ̱k ci kɛn kɛ naŋ. Cukɛ cu riŋ kɔɔriɛn. Kä cu kɛn ɣɔ̱k tɔ̱tɔ̱ cu kɛn kɛ wä nyɔk kɛ mi luc kɛn kɛ jɔk gua̱a̱th ɛ da̱a̱n ca kɛ naŋ thi̱n ɛ Murle. Ɛ rɛy ri kɛn ɛmɛ kɛ report dan ca nööŋ ni ti kɔn in ci riɛk ɛmɛ cɛ kɛ penikä. Kɛ ŋuɛ̈ni Nuääri, kɛ ŋuɛ̈ni tɔ̱tɔ̱ni, ca lat ni kɛ ŋuɛ̈ni Cieŋ Kuek, kɛ Nasir, kɛnɛ Ciɛ Luɔm kä Akobo. Kɛnɛ ti ti kɛ Nuääri ti cieŋ kɛɛl, kɛ gua̱a̱th mi bäär lo̱ nhɔk kɛ rɔ̱diɛn la kɛnɛ jäl kɛɛl. Ɛ rɛy rik mi naan ci tuɔɔk, rɛy rik kɔn ci tɛn yɛn kiɛ tin ci li̱w kä Nuääri. Wa ti Cieŋ Kuek kɛ naath thi̱n, ti kɛ kɛ nɛy da̱ŋ ŋuan. Ti Cieŋ Luɔm kä Akobo, ti kɛn kɛ nɛy da̱ŋ diɔ̱k. A ji̱ buɔ̱ni, ca cu naŋ kä Wa̱a̱ndiŋ, ca kɛ go̱r buɔ̱r in wi̱ni mi, kɛ ɣöö ba kɛ naŋ kä Akobo. Report mi ce̱t nɛmɛ ca lat kä ca liŋ ɛ nɛy diaal. Ɛ yɛ kɛ ca lat ɛ Murleni in kɔn mɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Murleni cikɛ naath ti kɛn kɛ pɛth ci mi cia liŋɔ kɛ jɛn cäŋ kä 7 kä pay 3 ruɔ̱n 2020, kɛ jɛn cäŋ ɛmɔ ruɔ̱n 2026. Ŋäc kɔn diaal ɛn ɣöö Murleni la̱t yɛn ɛŋu rɛy dhuaaran mi cikɛ ben. Ɣöö la kɛn ɣɔ̱k, la kɛn kɛ bi na pec bikɛ ɣɔ̱k bi kɛn kɛ naŋ. Ɛ jɛ riɛk ɛ daan ciɔɔt ɛ la̱a̱t ɛn ɛmɛ. Mɛn kualɛ la na jɛnɛ. Kɛ ɣöö ci kɔn ŋa̱c ɛn ɣöö ci kɔn tekɛ rik ti ŋuan ti la̱t kɛ rɔ̱diɛn kɛn ji̱ tɛ̈ran bä ca rit nyɔk mi mɛ̈t kɛ rɔ̱diɛn. Ɛn gua̱a̱th ɛ te Nuääri thi̱n ɔni, la gua̱n thiaal la ja go̱r ɛn ɣöö bɛ wee kɛ go̱r ɛ ɣɔ̱k kä go̱r ɛ gaat. Kä jɛn information ɛmɛ mi kui̱ yɛn ɛ liŋɛ. Ɛnɔ thilɛ ram mi mɔ mi thilɛ ram ci lar ɣöö ca gaat ca kɛ naŋ dun ɣöö ca näk ni na ci min cia liŋ. Ci nɛy da̱ŋ bärɔw cikɛ tɛth niɛn kɛ nɛy da̱ŋ bäkɛl tekɛ buɔ̱ɔ̱t. Ɛ riɛk mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kä mi naan cuɔt ɛ la̱a̱t dee nɛ lar ɣöö ɛ jäth luaak ci mi gua̱a̱ jiäkä. Ɛnɔnɔ. Ɛ go̱r kɔn ɔ bi kɔn tuɔɔk banɛ kɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ɛn gua̱n tɛ̈r ni ciaŋ la tëë thi̱n la ja go̱r ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö bɛ naath ɛnɔ bɛ kɛ näk, especial kɔn Nuääri. Ɛ la go̱r dee kɔn raan la̱r tin kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn. Ɛ kɛ ɣöö bi kɔn in kɔn tuɔɔk bi kɔn kulɛ ŋa̱c. Kɛ ɣöö ɛn gua̱n tɛ̈r puɔ̱nydɛ cɛ rɔɔdɛ rialikä already. Ɛn ɣöö bɛ kɔn ɛ go̱o̱r ɛ kä bɛ kɔn näk. Dee kɔn diaal jiök ɛn ɣöö wi̱cdan a lat cuŋä kɛ tin kɔn ɛ la̱t kɛ rɔ̱diɛn. Nɛmɛ dee a la jɛn ɛ nhiam, kɛ ɣöö bia tekɛ ŋa̱c. Ɛn ɣöö ci ŋuɛ̈ni Murle cikɛ kɔn näk na kä ca ɣɔ̱k, ca kɔ ar kä kɛ ɣɔ̱k tin kɔn i̱ kɛn kɛ naŋ ca kɛ luɔc jɔk. Jɛn ɛ gua̱a̱ni jɛn kä Nuääri. Mi ca duni ɛ naŋ cikɛ na jakä ɣöö ba ɛ naŋ lɔrä baŋ, la naŋ kɛ ko̱r. Nɛmɛ, bia report ɛn bia jɛ liŋ ɛnɔnɔ. Kɛ ɣöö bi kɔn kulɛ tekɛ ŋäc. Kä report dɔ̱diɛn mi dɔ̱ŋ banɛ nyuak kɛɛl bɛ la ko̱r da̱a̱n ɛn kap kɛ dec ni Kiir Mayardit kiɛ dec ni SSPDF. Dee nɛ rɔ̱dan pal piny bä kɛ li̱eŋdɛ. Ci kɔn diaal report ëëdan ëë ca lat ɛ dec ni Kiir Mayardit ci kɔn a liŋ ɛn ɣöö ci kɛn tha̱a̱ŋ ti jɛn da̱ŋ bärɔw wi̱cdɛ rɛw ci kɛn kɛ lat. Ɛn ɣöö bi kɛn Nuääri bi kɛn kɛ yuat mac kä Akobo. Nɔmɔ mi dee thi̱n. Ta̱a̱ ca lɛl kɛ jɛ jɛnɛ, ŋäc kɔn diaal ɛn ɣöö ɛn dec, ca bi lɔrä baŋ. La bi kɛ ni tin kɔn tin kuakä la direct ɛn ɣöö wianɛ, wianɛ. A nyɔk min bi kɔn a ŋa̱c bä kɛ ɣöö ja̱a̱ŋ guic kɛn ɣöö kɔn Nuääri canɛ dual kɛ ɣöö ca all our territories ca kɛ occupied kɛn right now. Ja̱a̱ŋ lat kɛn ɣöö nɛnɛ, ɛ kɛn dɔ̱ŋ canɛ dual. So jɛn ta̱a̱ da̱a̱n tekɛ thi̱n. Kä jɔw ɛn da̱a̱n ɛn ci kɛn ɛ nɛn. Kɛ ɣöö ŋäc kɔn ti kɛ thur ni yan ɛ share online, ci kɛn kɔn nɛn ɛn ɣöö ɛ ci Nuääri, lat kɛn ɛn ɣöö i̱ Kiir Mayardit i̱ cu bee, cu dee cɛ SSPDF cu jɛ no̱o̱ŋ rɛy wec kä Akobo, ci kɛn ŋa̱n ɛ dɔ̱ŋ nɔmɔ i̱ dual ɛ Nuääri. Ɛ Nuääri ci dual ɛ kɛn. Nuääri ci dual ikɛn, Nuääri la jiök kɛn kɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa, kɛ ɣöö ŋäc kɛn ɛ gɔaa ɛn ɣöö thil mi bɛl ɣöö dee mal derɛ te thi̱n. Run ɛ jɛn mal ba nyɔk mi thiec kɛ mɔ, but kumi Kiir Mayardit ci jɛn ta̱a̱ raan te thi̱n la kɛn gui̱ny ɛn ɣöö ja̱a̱ŋ kɛn gui̱ny ɛn ɣöö Nuääri dual kɛn mi cikɛ lat ɛn ɣöö ko̱r cɛ gɔaa ko̱r a päl kɛ. Ŋäc kɔn riɛk ɛ ci tuɔɔk kä Ruweng diɛw jɛ ci kɔn ɛ ŋa̱c kɛ jɛn, cäŋ ɛ 1 kä pay 3 kɛ pay wä. Riɛk ëëdan ci tuɔɔk kä Abiemnɔm kä Ruweng Administrative Area kä Unity State ŋäc kɛnɛ, and they still remember that. Ɛ riɛk ëëdan ci tuɔɔk kä Abiemnɔm ci kɔn diaal ŋa̱c ɛn ɣöö ko̱r ëë ca tɛr. Ca kɛ näk nɛy ti cop kɛ 176. Nɛy ti nhiam te ca report kɛ nɛy ti 164 kɛ kɔrɛ ca bi jek ɛn ɣöö tëë nɛy ti ca wä jek piny ɛ kɛn te la ja̱a̱ŋ kɛn diaal kɛ ja̱a̱ŋ, by the way. Te SSPDF te thi̱n kä te nɛy tin kɔn ti la hali kɛ jɔwdan ca la tek thi̱n, but most of the people there ti tet ko̱r kɛ deny. Mi tëëkɛ civilian ni dɔ̱ŋ ca wä bar piny rɛy ko̱r ɛmɔ dee la ram mi mɔ mi ci rɔɔdɛ wä yɔ ko̱r lo̱ wëë ko̱r kɛ ŋäc kɔn ja̱a̱ŋ ɛn Abiemnɔm nɛy diaal te kɛn kɛ mɛc thi̱n. Mɛ mɛn kac kɛn ɛn ɣöö nɛy kɔn kɛ civilian ni cikɛ civilian ni ri̱wdiɛn diaal kɛ deny. Kɛ jɛn cäŋ ëëdan ɛ ci tuɔɔk kä Abiemnɔm kä Ruweng Administrative Area kɛ rɛy ko̱r ëëdan ɛ ci tuɔɔk. Okay. Kiɛ diɛ jɛ cäŋ kɛ diɔ̱ŋ tɔ̱tɔ̱ ni kiɛ wä nhiam. So kɛ riɛk ëëdan ci tuɔɔk ci kɔn ŋa̱c ɛn ɣöö ca nɛy tɔ̱tɔ̱ ca kɛ näk, ca kɛ näk ɛmɛni wun mi cɔal i̱ Honorable Paulino Wan mi ca näk jɛn ɛ commissioner ɛn Abiemnɔm commissioner kɛ kuäär deny kɛnɛ kuäär deny SSPDF la kuäär deny kɛn tëë thi̱n. Kuäär deny wä kɛ thi̱n di kɛn kuäär wec mi ci wä ci kɛn organize ɛn mɔn wä bi kɛ nuääri bi kɛn ka näk ko̱ kɛn mi nhiam lo̱kɛ. Ta̱yɛ dan cik nuääri näk kɛ jɛ diɛ jɛ, if you all remember mi ci kɛn lat kɛ nhiam. Ci kɛn ŋuɛ̈ni nuääri ci kɛn kɛ dee kɔ lar ni ɣöö ci kɛn kɛ pa̱a̱r i̱ ci kɛn kɛ näk ŋuɛ̈ni ti ca lat ɣöö ci kɛ ɣɔ̱k ci kɛn kɛ ɣɔ̱k kual. Kiɛ ci kɛn ɣɔ̱k ci kɛn kɛ ɣɔ̱k pɛc kɛn ɣɔ̱k tɔ̱tɔ̱ mi kɛn kɛ pɛc cua kɛ ɣɔ̱k kɛp ɛ kum mɛn te kä Unity State cua kɛ la̱th rɛy ti jiɛn. Lɛn ni diɛɛr rɛy ti jiɛn ca ŋuɛ̈ni dɔ̱ ya ɣɔ̱k ka̱n ca ɣɔ̱k ka̱m ja̱a̱ŋ naŋ kɛ wiaa yan kɛ wi̱ni mi. Ŋäc ca na ca kä naŋ ŋäc kɔn mëëdan ɛ cu tuɔɔk. Ca kɛn ŋuɛ̈ni nuääri ti ca kɔ pa̱a̱r rɛt nhiam nath nhiam ja̱a̱ni. Ca ŋuɛ̈ni nuääri ca kɛ näk ɛ jɔc. Ɛ dee lar nɛ mi ɛ mi cual ɛ riɛk kiɛ ɛ nyieth kä kɛ kɛ kɛn lät ɛmɔnɔ mɔ. So for that reason, ci nuääri kɛ thiec tɛɛr cuɔ̱ŋ militia cikɛ thiec. Nɛ kɔ tëë ca yiɛn ka̱n ya jiɔ̱ŋ ɛ kua̱cä yɛ. Ɛnɔ kä ca do̱r liŋ ɛn ɣöö na ca kä naŋ ni dhɔr ja̱a̱ni. Then ca na ca kɔ näk ɛmini before kɛn ko̱r mi tuɔɔk cin ci na ruac. Ci na ruac ɛn ɣöö nɛy ti ti na̱k kɛ raan kiɛ ti na̱k kɛ na. Kɛ ja̱a̱ŋ ca kä ka̱m nuääri ɛn ɣöö wiaa yian ɛ kɛ. Alo ŋäc kɔnɛ ram mi ci riɛk ciɛ la ja käpkɛ ba jɛ yiɛn ba jɛ la luac yiɛn ɛ ca jɛ na̱k ɛ ji̱ lɔr ɛ ba. So nɔmɔ ɛ kɛn ja̱a̱ŋ ɛ la̱t. Ci kɛn go̱r jɛ bi kɛn kɛ ni ko̱o̱k kɛn a thuk kɛ nuääri. Mi ci kɛn kɛ ka̱m ca kä ka̱m raan ca ka̱m nuääri mɔ. Cu kɛn ɛ cu näk. Mi na thiec kɛn ɛ lo̱k ɛn ɣöö ruac kɛn. So ca ko̱r wi̱i̱ kap kɛn ŋuɛ̈ni tɛɛr cuɔ̱ŋ militia. Tɛɛr cuɔ̱ŋ cikɛ affiliated to any party, cikɛ ji̱ SPLA-IO, cikɛ ji̱ SSPDF kɛ nuäär ni kɛn. So ku kɛn support nuäär, cuŋ kɛn la nuäär. Ce̱t kɛn kɛ nuäär White Army. But mi tëëkɛ ram mɔ bikɛ bi näk dhɔr in tekɛ thi̱n, then cɛ dee gɔaa, ci kɛn kɛ dee päl. Ci kɛn nyieny kɛ kɛ. Jɛn kap jɛn kɛ ko̱r. I̱ ko̱r kap yɛn a yuan mac kɛ run waŋ bakä wakɛ thaak 4 in the morning, early in the morning. Ci ko̱r mi ɛ tuɔɔk. Rɛy ko̱r mɔ cɛ la ko̱r mi di̱i̱t. Ɛnɔ, ca kɛn kua̱rkiɛn kɛn kɔn la ja̱a̱ŋ tin te kä Ruweng Administrative Area, Paulino Wan näk, Paulino Wan ca näk, ca kuäär SSPDF mi di̱i̱t ca näk, ɛnɔnɔ, ca executive director ca näk ɛn gua̱a̱th mɔni. Ɛnɔnɔ, kä ca ŋuɛ̈ni ja̱a̱n kɔ̱kiɛn ti la dec ni SSPDF ca kɛ näk, you know, more than 70 or 80, ti la ŋa̱ni, ti la dec ni kɛ niɛl kɛ dec ni SSPDF. Ɛn ɛmɛ a plan ja̱a̱ni. So, a biɛm nɔm tini dec ni thi̱n, ci dhɔr mi ti civilian ni thi̱n. So nɔmɔ mi cuɔl a la̱t. So right now, a jɛn mi guur ja̱a̱ŋ a dee kɛn a commit dhɔran a tämɛ. A jiök kɛn a wuɔcɛ nɛ kun. Ɛnɔ, ŋäc kɔn mi jiäk ci kɛn la̱t dhɔran bä kɛ kɔn in te pay ni yɛn da̱ŋ rɛw wi̱cdɛ dhiec ti kɛn kɛ näk. Mi mɔ ci kɛn a ben kac ɛn tämɛ kɛn dec ni SSPDF, ca rɔ yɛn nyɔk mi woc kɛ rɔ yɛn cikɛ rɔ wec thi̱n. Ɛnɔ, cikɛ nɛy näk nuääri mɔni, nɛy rɛ na̱k kɛn nuääri kɛ dec ni Johnson Olony. Dec ni Johnson Olony ɛ wa kɛ näk nuääri mɔ. Kɛn ɛ tin kɔn ti na̱k kɛ nuääri, cikɛ report mi kɛn a lat, wut cɔal kɛ mɛ Lurwei Kɔŋ cɛ ruac. Dec ni cikɛ nɛy näk ɛmɔ. Cikɛ nɛy näk kɛ Agwelek militia. Ɛ kɛn tekɛ riɛk ɣöni kɛ ɣöö bikɛ Nuäär bi kɛn kɔn näk. So that report alone mi cu gui̱c rɛydɛ kä still kɛ jɛn ta̱a̱ ci kɛn warning bi thop ɛnɛ ku kɛn evacuation ku kɛn order ɛ na wuɔc kɛ ro̱diɛn ka Akobo. Mi ku kɔn kɛ connect dee kɔn ŋa̱c ɛn ɣöö ti kɛn kɛ te thi̱n kɛn gaat diaal ɛ tin. Ɣän kɛn ɛn ɣöö dee kɛ rɔ̱diɛn woc, by the way, they are trying very hard ɛn ɣöö they do not want to be part of it. Kä kɛn itin kɔn ɛ nak kɛ Nuɛɛrɛ. Ci Lurey Kɔŋ ci kɛ rɛn woc ɛn kä jɛn video mɔ kɔ ca thiec cɛ lar ɣöö ti̱ti̱ kɛ part of Agwelek militia. Jɛn i̱ jiök kɔn tɛ̈r kɛ jɛn i̱ mëë caŋ yɛn ba yɛ kal piny kɛn ja̱a̱ŋ ɛ tɔ̱ cua guic ɛn ɣöö kɛ ji̱ marädun. Ɛnɔ. Duundɛ ci tɛ̈t ci kɛn liŋ ɛn täämɛ cɛ pɛn tet kä tɛ̈nɛ. But dee jiök ni wä nɛnɛ. Ja̱a̱ŋ kɛn tɛ̈t thilɛ kɛ dääk kä yɛn ko̱r ɛmɛ la dec ni SSPDF kɛnɛ dec ni Agwelek militia kɛn diaal ɛmdiɛn ɛ kɛl ɛ Nuäär nakä mi ci kɛn kɛ däk ɛmɛn curi ni. Altering nyiŋ Nuääri tin kɔn ti la traditional things. Kä mi dakä kɛ cikɛ dee däk kɛn dee kɛ däk Nuäär mi Nuäär ɛ guic ɛn ɣän ɛmɛ mi jiɛk mi yiɛr ciaaŋdiɛn. Dee kɛn kɛ däk ciɛ kɛn dee rɔ̱diɛn wä proud ɔ i̱ ci nɛy Nuääri i̱ kuth Nuääri ci nɛy kɛ däk. Nɔmɔ ɛ mi tuɔɔk. So mi wä kɔn ben kä ɣöö ci ko̱r ca jɛ kap dee ni SSPDF. Kap kɛ kɛ Nuääri. So ci Nuääri ci kɛn message wä nyɔk mi jɛ kɛnɛ. Ɛ message mi gɔaa, by the way, kɛ ɣöö di yɛn ti yɛn kɛɛl kɛ ji̱ UN, ti ji̱ United Nation ti kɛ kudun. La go̱rɛ bia bi nhial bia protest. Bia ram mɔ bia jɛ köl dhau yɛw, bia jɛ köl riɛk kɛn daanɔ go̱rɛ nɔ bɛ lat. Ɛn offensive bɛ lat ɔn Kiir bɛ pɛn kä jɛ. Ko jɛn ɛn daanɔ ɛn mɛ la nɛy ti gua̱a̱ ŋi̱dhiɛn la kɛn a lɛ ni cɔŋ. Ala cäŋ ɛ yɛn ɛ wä bia nɛy tɔ̱ bia kä joc la bo̱th yɛn ɛn ɣöö please ci nɛy ko̱r ci nɛy go̱r. Cua bëë. Ci jiɛn ɛ Nuääri ɛ wä kɛ dhɔr ja̱a̱ni. Kä ci jiɛn ɛ Nuääri ɛ wä kɛ dhɔr tɛɛt. Kɛ di̱t ni kɛ puɔ̱ny ni Kiir Mayardit bëë yɔ i̱ kɛ ɣöö bi kɛn territory mɛn te Nuääri thi̱n bi kɛn ɛ ben occupy. Ɛn that invention ɛ lät kɛn ɛmɔ. Jiɛkä kua dhɔran la ap ɛ kɛn kɛ ɣöö banɛ wä cieŋ kä refugee camp kɛ ɣöö jɛn plan diɛn i̱ ca lat ɛ kɛn. Jɔwɛ nhiam mi ci kɛn ɛ lat ɛ kɛn i̱ bi Nuääri bikɛ wä cieŋ ni refugee camp. Ɛ jɛn mission naan tekɛ thi̱n thilɛ kɛ mission dɔ̱diɛn. Mi lät kɛnɛ mission diɛn ɛ kɛn i̱ Nuääri bikɛ jiɛɛn bikɛ wä cieŋ ni kä refugee camp. That is the mission mi ci bi succeed kä kɛ. Guic kɛnɛ mi cakɛ päl wä rɛy lɔ kä mɔn ɣöö thilɛ mi dɔ̱ŋ mi dee kɛ thiam. But right now there is a lot of thing ti da̱k kɛ ja̱a̱ŋ ti mɛ kɛ rɛy lɔkä kɛ Nuääri kɛn kɛl. Kɛn go̱o̱r kɛn a dee kɛ rɔ̱diɛn luäk kɛ rɛy nhial, rɛy nhial bo̱k, ba rɛy nhial cɛ bo̱k kɛn guäth tin kɔn ti dee ni thi̱n, dee ni SSPDF. Sorry, dee ni SPLA-IO. Kɛ ɣöö dual kɛ ji̱ SPLA-IO kɛ ready. Dual kɛn kɛ ɣöö dee kɛn bo̱k gua̱thdan te ji̱ SPLA-IO thi̱n. Kɛ ɣöö ji̱ SPLA-IO kɛ ready anytime mi ci kum Kiir Mayardit cɛ bo̱k thi̱n, kä ci bo̱k gua̱thdan te thi̱n. Ŋäc kum Kiir Mayardit ɛn ɣöö rɛy nhial kiɛn tɔ̱ dee kɛ pɛn kiɛ dee kɛ näk. Kɛ ɣöö mi cikɛ yuat ben bakɛ duac dey ti di̱t. Banɛ mɔ ca jɛ go̱r. Ɛ jɛ reason ɛ da̱a̱n nɛn kɔn ɛ la kɛn wi̱i̱ a jiökni civilian ni wä jiɛɛnɛ. Kɛ mi ci civilian cikɛ jiɛɛn ɛ bi buɔth bɛ nal ɔ näk thilɛ kuän mi bi te thi̱n. So nɛ mɔ jɛn ta̱a̱ da̱a̱n ɔ tekɛ kɛ nɛy ti kɛ nɛ Kiir Mayardit. Kɛn 72 hour. Ci mɛ ci kɛn a lat ɛ wä bɛ tuɔɔk, bɛ dhil tuɔɔk pa̱ny, duundɛ bɛ bɛc kä kɛ. Nɛ mɔ dhɔran na köp ɛ thil rɔ̱diɛn mɛ dee jɔk pa̱a̱th thi̱n kɔn. Mi thil ram mi bëë thi̱n bɛ ben thi̱n kɛ duɔ̱ɔ̱p dan guic jɛ kɛ jɛ. Mɛn te thi̱n ɣöö la na rin ɛ kɛ buɔ̱m la na cuŋ kɛɛl mi tëë riɛk mi ci tuɔɔk. Kɛ ɣöö kɔn ŋa̱kɛ kɔn thi̱n kä rɛw, ŋa̱kɛ kɔn thi̱n ɛ jäpä, ŋa̱kɛ kɔn thi̱n ɛ kɛn ɛ ti ti cɔal kɛ tɛ̈ɛ̈t ɛn kɛ kɛn ja̱a̱ŋ. Nɛmɛ ci jɛn la condition ɔni. Condition ɣöö mi thilɛ kɔn mat and then bi juɔ̱ɔ̱r bikɛ kɔn yɔ̱ŋ. Kɛnɛ kɔn tekä Juba ci kɛn accept ni ɣöö kɔn juaŋkɛ. Cikɛ surrender already kɛ ɣöö tëë kɛɛl kɛ enemy. Ci kɔn kɛ bi lɛl ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö kɛn i̱ ti mɔ ci surrender la kɛn a lar yɛn Nuɛɛri nhɔakɛ mal. Mal dee kulɛ nhɔk ɔ ti raan ni kä Jubɛ ji̱n ŋu mi ci bä bi mal bi lat gua̱a̱th ɛmɛ kä Lɔw Nuɛɛr area mi ji̱ ram mi mɔ mi tekɛ ɣöö dee mal dee rɛ jɛ lat den ɣöö bi ruac lɔɔrä baaŋ kä kui̱c mi daan ɛn wëë. Nɛy ti kɔn in cu tin ŋa̱ckɛ min jiääkɛ tuɔɔk kɛ nɛy tin kɔn in te wanɛ mɔ tin wa dhɔr in wa jɛ däk ci ji̱ ram mi daan ti kä Jubɛ mi mi̱th. Ɛnɔ kɛ tin kɔn in cam mi gua̱a̱r daan ti thi̱n ɛ tɔ̱ɔ̱c gua̱a̱r mi gua̱a̱r ɛnɔ kä kui̱c mi daan lɛ rɔɔdɛ dhɔr Nuɛɛri. So right now it's not a time to back down kä kɔn Nuɛɛri. Ɛ jɛn ɔ banɛ thuɔ̱k banɛ jɛ lat. Kum Kiir Mayardit ci kɔn ɛ go̱r rɛydan la thuɔ̱k. So jɛ report ɛmɛ dee nyuak ɛ kɔn kɛɛl ɛ banɛ nyɔk jɛ kä report ɛ diɛn ɛn bia tekɛ mal. Bye bye.